Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines khan. Chief Minister Neiphiu Rio tai laga cabinet colleagues logote kali Union Home Minister Amit Shah ke Delhi te log kurishe. NSCN-IM leader Alemla Jamir laga bail plea opor Delhi High Court pra National Investigation Agency ke notice issue kurishe. National Highway 29 te July 4 tarik te incident hua juntu te duijon murishe, etu opor NPF aru RPP pra probe demand kurishe. Human Rights Watch pra Russia Ukraine ke cluster bomb nachula hoi jabole janai dishe. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio aru tai laga cabinet colleagues, NLA Speaker Sharingain Longkumer aru Rajya Sabha MP S Phangnon Konyak kali Union Home Minister Amit Shah logote New Delhi te meeting loishe. Meeting te thaka sources kunba pra janaishe ki delegation state laga issues juntu te center pra ENPO karne Frontier Naga Territory propose kurishe, etu opor fruitful kotha kurishe koi kena janai dishe. Delegation bi Home Minister ke Uniform Civil Code laga issue opor janai dishe. Sources janaishe ki government spokesperson and Power Minister KG Kenye, juntu delegation laga part thakishe, tai meeting opor aji official statement issue kuribo koi kena janai dishe. Twitter te Deputy Chief Minister Y Patton meeting piche te likhishe ki delegation Union Home Minister Amit Shah logote ekdam significant discussion loishe. Chief Minister ke Deputy Chief Minister TR Zeliang, Ministers G Kaito Aye, Metsubo Jamir, P Paiwang Konyak, Salhoutuonuo Kruse, CL John, Temjen Imna Along aru P Bassamungba Chang pra accompany kurishe. Tuesday din Rio led delegation bi Director Intelligence Bureau Tapan Deka aru Centre's Representative for Naga Talks and MHA Advisor North East AK Mishra ke log kurishe. Terror funding case opor te 2019 te arrest hua NSCN-IM leader Alemla Jamir pra bail nimite plea kura to Delhi High Court pra Wednesday din te National Investigation Agency ke notice issue kurishe. Jamir pra December 12, 2022 te Special National Investigation Agency court order to challenge kurishe, juntu pra accused opor te accusation thaka to hosa aru authenticate ase koi kena court pra tai laga bail plea to dismiss kuri dishe. National Investigation Agency pra tai ke Indian Penal Code aru Unlawful Activities Prevention Act sections under te arrest kurishe. Advocates Tanveer Ahmed Mir aru Karthik Venu pra represent kura plea to Bench of Justices Siddharth Mridul aru Gaurang Gant pra agency ke notice issue kurishe aru tai khan laga response to mangishe. Next hearing to August 1 te rakhi kena ase. Jamir to alag manu logote mili kena tai laga mota Phungting Shimrang kon itya bi China te lokai kena ase, tai laga under te pra poisa transfer kuri ase. Aru etu poisa khan to NSCN-IM khan pra terrorist activities nimite cholabole thakishe koi kena court pra jani paishe. Jamir laga mota to China te lokai kena ase, etu nimite accused Jamir to judicial process te pra polai jabole pare aru local witnesses khan ke bi influence kuribo pare aru eneka cases khan te bail to grant nakure koi kena court pra note kurishe. Enforcement Directorate khan pra bi Prevention of Money Laundering Act under te money laundering case registered kuri kena ase. National Highway 29 te rock slide hoi kena duijon manu muri ja piche te aru alag tinjon khan ke jokhom hua piche te Naga People's Front aru Rising People's Party khan pra etu incident opor te investigation thaki kena etu lapses te responsible khan ke book kuribole demand kurishe. Statement te NPF Press Bureau pra state government ke etu incident opor te serious investigation thaki kena responsible companies, officials aru contractors khan four lane construction project te involve kura khan ke penalize kuribole demand kurishe. Nagaland Pollution Control Board pra NHIDCL ke safety concerns aru rock slides nimite environmental effects kura aru kam kura laga letera khan nodi te dump kura opor te warn kurishe koi kena NPF pra point out kurishe. Public safety nimite NPCB khan pra NHIDCL ke February 2 tarik 2021 te etu same stretch te rock slide hoi kena charta gari biya kuri dia aru manu khan ke jokhom kuri dia to highlight kuri kena February 2021 te formal letter likhishe koi kena NPF pra koishe. Hoile bi NHIDCL khan pra etu letter opor eku seriousness loa nai aru company laga negligence nimite July 4 te manu laga jan jaishe koi kena NPF pra koishe. Kam te lapses hua te investigate kuri kena responsible khan ke law laga hisab te book kuribole Rising People's Party khan pra demand kurishe. RPP yad dilaishe ki bishi bar alag alag civil society organizations khan pra representation khan concerned authorities khan ke dishe. Hoile bi eku action hua nai koi kena janai dise. Responsible authority khan etu genuine concerns opor te mon nadia laga attitude thik nai aru etu attitude pra National Highway 29 to travellers khan nimite death trap hoi jaise aru Dimapur Kohima National Highway 29 bona khotom hobole eku sabole napare koise. RPP pra koise ki government pra eku steps loa nai koile citizens khan ke protect kuribo nimite tai khan court te justice to seek kuribo koise. Development laga naam te pra manu laga safety to compromise na kuribole lage koi kena RPP pra janai dise. Chumukedima aru Jharnapani majute National Highway 29 nimite travel advisory to partially relax kuri kena Dimapur Police inform kurise ki khali Kohima Valley along Baklabahar stretch National Highway 29 te thaka right side two lane to medical emergency aru bhari gari bukha khan ke hi berabole dibo koise. Hoile bi safety nimite light gari juntu Chate Patkai Bridge, Kuki Dolong, Jharnapani phale vehicular movement to 7th Mile Junction, Shokhuvi, Pimla, Mainamchi, Punglo, Jharnapani, Medziphema aru vice versa, further notice nadia tak tate phale hi berabole dibo koi kena janai dise. Manipur te jamala olai kena almost 2 mohina nishina break pichete students class 1 pra loi kena 8 tak laga classes kali shuru hoise. Violence hit districts khan te students laga attendance bishi komti record hoise, kile mane parents bishi pra tai khan laga bacha khan ke school te napathabole decide kurise koi kena janai dise. Manipur te violence bishi hoi kena ja nimite Manipur government pra sob schools karne May 31 tak summer vacation declare kurise. Hoile bi law and order bhal noha karne extend kuri dise koi kena janai dise. Reports hisab te hilly district Senapati, Tamenglong, Ukhrul aru Kamjong, juntu violence pra affect hua nai, tate to bacha laga attendance high thakise koise. Sob 4617 schools, private aru government, 96 schools juntu relief camps karne cholai ase, etu chari kena sob khulise koi kena janai dise. Director of Education Laishram Nandakumar Singh bi aji Imphal East aru Imphal West district te schools khan visit kuri kena schools khulibole government initiative loa laga response talk te loise. Chief Minister N Biren Singh bi tai laga Facebook laga latest post te sob manu laga cooperation mangise aru bacha khan ke eku diktar nadi kena school jabole dibole janai dise. Meghalaya te Khasi Hills Autonomous District Council pra Uniform Civil Code oppose kuri kena proposal draft kuribole decide kurise. Etu to KHADC laga Deputy Chief Executive Member pra inform kurise. Tai janaise ki explanatory note juntu te Uniform Civil Code oppose kuri kena stakeholders laga point incorporate kuri kena thakibo, etu draft kuribo koise. Meghalaya laga tinta Autonomous District Council bi etu matter opor joint meeting lobole ase. Explanatory note etu to National Law Commission ke July 14 tarik age te submit kuribo, juntu pra Uniform Civil Code kile oppose kuri ase etu areas khan highlight kuribole ase. International news te Russian aru Ukraine forces ke cluster ammunition juntu pra manu bishi muri ase aru jokhom hoi ase, etu nachola hoi jabole Human Rights Watch pra janai dise. Human Rights Watch bi janaise ki US Ukraine ke cluster munitions khan transfer nakura hoi jabole lage koise. 120 opor countries pra etu hatiyar ban kuribole international treaty sign kurise. Hoile bi Russia, Ukraine aru US etu treaty sign kuribole mana kurise. Sports news te tennis player Novak Djokovic history te 350 Grand Slam singles matches jitibole third player hoise. Etu to kali tai Wimbledon te Jordan Thompson ke harai dia pichete hoise. Djokovic Australian opponent Thompson ke 6-3, 7-6, 7-5 laga score line pra harai di kena third round te punchise. Juntu te tai Tomas Martin Etcheverry nahoile Stan Wawrinka logote khelibole ase.